TTAADC haphangni EM Runel Debbarmani chaitokmung bai kwrwng kwrwng kami amchaio chukya jwngjalo kwlaijak obo hai nukhungo thangwi je mansak chubachu khwlai phaimani mangpilirok chwng nugwi phaio. Obo hai kheno lai thangnai sal kisa swkang Lephunga kamini takhuk Montri Debbarma o swngchar yakarwi thangmani yagulo bini nukhungni bororok kha khamma panda khwlaina bagwi nukhung chukya hwnwi khwnawi tini tangsalo EM Runel Debbarma bini yak chuksak chubachu rwnani thangwi sogwikha. Aboni logi logi Kumarbil kamini thwi thangjak Anando Debbarmani kha khamma panda phainai February 11 salmario wngnai haini bagwi aro bo yak chuksak chubachu yapharikha borom gwnang EM Runel Debbarma. Chini Tipra Mothani Foundation Day ni dino chwng dal bidal kwbangma koyekta program khai tongo, hwnkhe haini omoni ongsono tini taisa Lephunga kamio chini takhuk Montri Debbarma bo koyekdin swkang langma chomani, hwnkhe bini family khub choliya, tabuk 13 din khaina bagwi jesa wngsak bono kisa chubachu khai kabamani, hwnkhe haino hai omoni pore tabuk taisa Kumarbilo, Kumarbil parao phai oro bo chini takhuk okra Anando Debbarma koyekdin swkang bo langma chowi tabuk bini 13 din 11 tarigo. Oboni bagwi bo kisa misa phai jeswk wngsak bong 13 din khaina bagwi kisa hai chubalai mani. Hambai.